bene datari abantu bazi ko bashoboye. Some people think that they are able. Mu gihe cyo kugenderwa siho baba bari. When it's time for visitation, they are not there. Kubera yuko mu mitima yabo barone ko barafise ivyizigiro na Imana itobagenderera. Because in their hearts they have a hope even if God will not visit God. Umuntu agenderwa n'umuntu atayindi nzira abona atari Imana yonyine. The one who is visited by God is the one that only sees God as his way. Kandi iyo etasima kwishigwemo n'amasituation. Yes. It's not for circumstances to put you in that circumstance. Wewe nyene urashobora kwishira muri iyo eta. Yourself, you have to put yourself in that kind of attitude. Murabona hari igihe umuduga ugira accident nange numwe ko amenya ko wagize accident. Sometimes you go in a car accident and no one is aware of it. Ariko hari igihe umuduga ugira accident ukavuga ati umuduga wamaze kuba déclassé. But sometimes you go in an accident and the car is completely destroyed. Hari igihe ura n'Imana ntagire umuntu wamenya ko wahuye n'Imana. Then sometimes you meet God and no one knows that you have met Ariko hari igihe God. Imana ihura nawe ukaba déclassé. But there is sometimes that God Ntibasubire and kukumenya. no one can be able Bakavuga ngo ujya ni wa wundi cyangwa si wa Is wundi. it this one or no? Ni wariko siwe. It's him but not him. Niwe kubera ni wa wundi nyene. It's him but it's Ariko siwe kubera Imana yamukoze ko not him yamuhiye. because God has touched them and Ivyizigiro changed them. vyawe muri ino si y'abazima. Your hope in this land of the living. Sukumenyana n'abakozi It's b'Imana. not for you to know the servants of God. Sukumenyana n'abantu bazi It's gusenga. not to know the people who can be able to Umunsi pray. uhura n'Imana It's ikaguhindura. for you to encounter God and it changes you.